E ta un pan super dushi ku ta djis slap. E pan ta un brioche bun ku ta bin ku melted cheddar cheese, crispy onions, bacon i un filet di galiña. Nos no ta hasi freezer to fryer. Nos mes ta mariná nos galiñanan, nos mes ta make sure ku e galiña ta fresco trahá tur dia. We do it the hard way. Awor imaginá ku bo ta haya esaki den un pan konhuntamente ku bacon, crispy onions i melted cheddar cheese. Ta KFC so por brinda bo esaki. Esaki ta obtenibel na tur nos kuater lokalidatnan ku ta San Nicolas, Santa Cruz, Palm Beach i Oranjestad i e combo aki ta pa solamente 19.45. E ta bin e pan i un side di bo gusto manera bo sa, nos no tin solamente french fries i konhuntamente ku su koi bebe tambe. Mi ta invitá tur hende pa boso bin kumpra e crispy barbecue chicken sandwich awe mes. No pèrdè e oportunidat aki pasobra e ta pa un tempu limitá so. Ora el a kaba, el a kaba i ya bo pèrdè e oportunidat di haya bo fix na KFC.